10 szalonych chińskich wynalazków. Miejsce 10. Super Great White Shark. Super Great White Shark to prototypowy helikopter pokazany na China Helicopter Exposition w Tianjin w październiku 2019 roku. Jego kształt przypomina latający spodek. Konstrukcja ma pierścień, skrzydło, fuzję wing body, otaczający kabinę, co czyni go bardzo nietypowym w porównaniu z tradycyjnymi śmigłowcami. Maszyna ma długość 7,5 metra i wysokość prawie 3 metry. Kabina przewidziana jest dla 2 pilotów. Układ nośny stanowią 2 wirniki współosiowe, Coaxial Rotor System, o średnicy około 5 metrów, umieszczone wewnątrz pierścienia. Dodatkowo pojawiają się 2 silniki turboodrzutowe po bokach pierścienia, które mają za zadanie zapewniać pęd w locie poziomym. Przewidywane parametry to maksymalna prędkość około 650 km na godzinę, pułap maksymalny około 6000 metrów, prędkość wznoszenia 16,5 metra na sekundę i masa startowa MTOW 6000 kg. Konstrukcja ma być pokryta materiałami o mniejszej sygnaturze radarowej, a jej wing body oraz zakryte wirniki i silniki mają pomagać zmniejszyć wykrywalność radarową. Helikopter to pojazd eksperymentalny, mający testować nowe technologie i koncepcje, niekoniecznie od razu przeznaczony do masowego użytku. Pierwotnie planowano, że prototyp tego modelu wykona pierwszy lot w 2020 roku podczas Airshow China w Zhuhai, choć nie udało się potwierdzić, że faktycznie do tego lotu doszło. Istnieją znaczne wątpliwości. Eksperci zwracają uwagę na trudności konstrukcyjne tak niekonwencjonalnego układu, zwłaszcza w stabilności lotu, sterowaniu, efektywności aerodynamicznej oraz ryzyku, że całość pozostanie tylko prototypem ekspozycyjnym i koncepcyjnym. Miejsce 9. Robotyczne psy bojowe. Chińskie robotyczne psy bojowe to terenowe, czteronożne roboty, zaprojektowane do rozpoznania, przenoszenia ładunków i wsparcia żołnierzy na polu walki. Wyposażone są w zaawansowane czujniki, kamery elektrooptyczne, termowizyjne i lidar, które pozwalają na wykrywanie celów i nawigację w trudnym terenie. Wiele prototypów ma modułową konstrukcję, umożliwiającą szybkie doposażenie w ładunki logistyczne, sensory chemiczne lub systemy komunikacyjne. Niektóre wersje potrafią poruszać się niemal bezgłośnie i utrzymywać stabilność na stromych zboczach, schodach czy gruzowiskach. Roboty te mogą działać zdalnie pod kontrolą operatora lub w trybie półautonomicznym, wykonując zaprogramowane zadania przy ograniczonym nadzorze. Pojawiają się również kontrowersje dotyczące integracji uzbrojenia i możliwości użycia systemów śmiercionośnych. W zastosowaniach niebojowych używa się ich do wykrywania min, dostarczania amunicji, transportu medycznego i wsparcia logistycznego w strefach wysokiego ryzyka. Ich rozwój napędza postęp w algorytmach sztucznej inteligencji, bateriach o większej gęstości energii oraz lekkich materiałach konstrukcyjnych. Przeciwdziałaniem wobec takich robotów są systemy zakłóceń radiowych, pułapki terenowe i wyspecjalizowane drony, co kształtuje wyścig technologiczny w tej dziedzinie. W perspektywie najbliższych lat robotyczne psy bojowe prawdopodobnie staną się powszechniejszym elementem sił zbrojnych, co będzie wymagać nowych regulacji i zasad użycia. Miejsce 8. Egzoszkielety dla żołnierzy. Chińskie egzoszkielety wojskowe to noszone ramowe konstrukcje mechaniczne, zaprojektowane by zwiększyć siłę i wytrzymałość żołnierza. Głównym celem tych systemów jest odciążenie pleców i nóg przy dźwiganiu ciężkiego sprzętu oraz poprawa mobilności w trudnym terenie. Wersje prototypowe łączą napędy elektryczne lub hydrauliczne z sensorami położenia, by synchronizować ruchy z użytkownikiem. Konstrukcje bywają modułowe, niektóre skupiają
skupiają się na przenoszeniu ładunku, inne na zwiększeniu szybkości lub stabilności strzału. Egzoszkielety mogą zwiększać zasięg i czas działania piechoty przez redukcję zmęczenia oraz umożliwienie przenoszenia większych zapasów. Główne wyzwania techniczne to waga samego egzoszkieletu, zasilanie baterii oraz niezawodność w ekstremalnych warunkach polowych, integracja z systemami komunikacji, pancerzem i czujnikami taktycznymi to krok w stronę zintegrowanego żołnierza przyszłości. Przykłady chińskich egzoszkieletów wojskowych to m.in. Vanguard Eider L-70, Portable Ammunition Support Assist Suit, Norinco Powered Exoskeleton, pasywne ramy Kasich i dolnotułowiowy Lombar, wszystkie wspierające żołnierzy w przenoszeniu ciężarów i zwiększaniu mobilności. W nadchodzących latach dalszy rozwój egzoszkieletów zależeć będzie od postępów w akumulatorach, materiałach lekkich i algorytmach sterowania. Miejsce 7. Działo Railgun. Chińska armia przeprowadziła udane testy działa elektromagnetycznego pod koniec 2018 roku na okręcie desantowym Haiyangshan typu 0723, które według doniesień oddało serię strzałów pokazowych. W relacjach medialnych pojawiła się informacja o wystrzeleniu aż 120 pocisków podczas demonstracji, co ma przedstawiać możliwości ciągłego ognia. Komunikaty naukowe i prasowe podają, że pociski osiągały prędkości rzędu Mach 6, 7500 km/h. Podczas testów chińskie testy obejmowały próby zarówno na ziemi, jak i instalacje morskie. Railgun był testowany na pokładzie okrętu platformy. Zasięg takich pocisków jest w raportach oceniany na dziesiątki, a nawet 100 do 200 km, w zależności od konfiguracji i masy pocisku. Główne techniczne wyzwania pozostają niezmienne. Dostarczenie ogromnych impulsów mocy na pokładzie okrętu, erozja szyn przy wielokrotnych strzałach i odprowadzanie ciepła. USA zrezygnowały z tego projektu w 2021 roku ze względu na wysokie koszty i trudności ze stworzeniem działającego systemu. Amerykańskie działo elektromagnetyczne nie było w stanie wytrzymać naprężeń podczas wielokrotnych wystrzałów w krótkim czasie. Chińscy inżynierowie przypisują postępy m.in. systemom diagnostycznym i analizie danych z tysięcy czujników, które wydłużają żywotność instalacji. Publiczne doniesienia podkreślają, że choć testy wyglądają obiecująco, dowody na pełną gotowość operacyjną pozostają ograniczone i wymagają dalszej weryfikacji. Jeśli techniczne problemy zostaną rozwiązane, Railgun oferuje korzyści takie jak bardzo duża prędkość pocisku, niższy koszt jednostkowy amunicji, brak materiałów wybuchowych i potencjał antyokrętowy i obrony powietrznej. Wdrożenie działa elektromagnetycznego na szeroką skalę w marynarce będzie jednak wymagało istotnych modyfikacji platform okrętowych oraz dużych inwestycji w zasilanie i systemy chłodzenia. Państwo środka chce pójść o krok dalej i wykorzystać opracowaną technologię w transporcie oraz podróżach kosmicznych. Wystrzeliwanie rakiet przy użyciu takiego systemu byłoby nie tylko tańsze, ale również wydajniejsze i bardziej ekologiczne. Miejsce 6. Dron matka Zhuotian. Zhuotian, wysokie niebo, to chiński bezzałogowy samolot matka SSUAV opracowany przez AVIC i Xi'an China Aircraft Parts Manufacturing. Po raz pierwszy zaprezentowano go podczas Zhuhai Air Show w listopadzie 2024 roku. Jest jednym z największych dronów matek na świecie, zdolnym do przenoszenia i uruchamiania dużych grup dronów bojowych. Maksymalna masa startowa Zhuotian wynosi 16 ton, a rozpiętość skrzydeł 25 metrów. Zasięg operacyjny samolotu wynosi do 7000 km, a maksymalny pułap to około 15 000 metrów. Zhuotian może przenosić do 6 ton amunicji i dronów, w tym dronów kamikaze i amunicji krążącej. Wyposażony jest w systemy umożliwiające jednoczesne wystrzelenie do 100 dronów, które mogą współpracować w ramach sieci sterowanej przez sztuczną
sztuczną inteligencję. Takie rozwiązanie pozwala na przełamanie obrony powietrznej przeciwnika poprzez skoordynowane ataki liczebnej przewagi. Pierwsza misja testowa Jiu Tian została zaplanowana na koniec czerwca 2025 roku, a po testach ma wejść do służby w chińskich siłach powietrznych. Jiu Tian może być używany nie tylko w działaniach wojskowych, lecz także w misjach cywilnych, takich jak patrolowanie granic, monitorowanie zasobów czy reagowanie na kryzysy. Miejsce 5. Type 094. Type 094 to chiński okręt podwodny o napędzie atomowym, należący do klasy SSBN, atomowy okręt podwodny z pociskami balistycznymi. Pierwsza jednostka tej klasy weszła do służby w chińskiej marynarce wojennej w 2007 roku. Jego głównym zadaniem jest przenoszenie pocisków balistycznych Jota L-2, co zapewnia Chinom zdolność odstraszania nuklearnego na morzu. Type 094 jest częścią chińskiej triady nuklearnej, czyli zestawu systemów lądowych, powietrznych i morskich do przenoszenia broni jądrowej. Jednostka ma długość 135 metrów i wyporność 11 000 ton w zanurzeniu. Może przenosić do 12 pocisków balistycznych Jota L-2 z zasięgiem 7200 km. Okręt jest wyposażony w zaawansowane systemy sonarowe i środki walki elektronicznej dla obrony przed wykryciem. Type 094 jest uważany za mniej cichy od zachodnich SSBN, co jest jednym z głównych ograniczeń jego strategicznej skuteczności. Type 094 umożliwia Chinom prowadzenie drugiego filaru odstraszania nuklearnego, pozwalając na wystrzeliwanie pocisków z ukrycia na morzu. W przyszłości ma być stopniowo zastępowany przez Type 096, nowocześniejszy SSBN o większej zdolności do przenoszenia broni i niższym poziomie hałasu. Okręt jest projektowany do przenoszenia pocisków balistycznych JL-3, które mają znacznie większy zasięg niż JL-2, ponad 9000 km, i z możliwością przenoszenia głowic nuklearnych. Będą mierzyć około 140 metrów długości i wyporność 20 000 ton. Według raportu Pentagonu z 2024 roku wprowadzenie Type 096 planowane jest na koniec tej dekady lub początek lat 30. XX wieku. Miejsce 4. Niszczyciele typu 055. Type 055 to chiński nowoczesny niszczyciel rakietowy, w kodzie NATO oznaczony jako krążownik klasy Renhai. Wprowadzony do służby w chińskiej marynarce wojennej w 2020 roku. Jednostki te mają wyporność 12 000 ton, co czyni je największymi niszczycielami na świecie, zaraz po niszczycielach typu Zumwalt, bliskimi rozmiarami krążownikom. Długość kadłuba wynosi 180 metrów, a szerokość pokładu 20 metrów, co zapewnia dużą stabilność i przestrzeń dla uzbrojenia. Type 055 jest napędzany konwencjonalnym systemem turbin gazowych, umożliwiającym prędkość maksymalną ponad 30 węzłów. Wyposażone są w 112 komór pionowego startu VLS, mogących przenosić pociski przeciwlotnicze, rakiety manewrujące, antyokrętowe i pociski balistyczne. Główną warstwę obrony powietrznej zapewniają pociski HHQ-9 wystrzeliwane z wyrzutni VLS do ataków na okręty przeciwnika. Okręt może używać szybkich rakiet YJ-18. Na dziobie zamontowano armatę H przez PJ-38 kalibru 130 mm do zwalczania celów nawodnych, lądowych i wsparcia ogniowego. Bliską obronę realizuje zestaw C i WS 30 mm oraz rakietowy system krótkiego zasięgu HQ-10, chroniące przed pociskami i dronami. Dodatkowe uzbrojenie torpedowe obejmuje dwie wyrzutnie torped kalibru 324 mm.
przeznaczone do walki z jednostkami podwodnymi. Niszczyciele te posiadają wielofunkcyjny radar AESA, systemy walki elektronicznej i zaawansowane sensory do wykrywania zagrożeń powietrznych, nawodnych i podwodnych. Type 055 może pełnić funkcję okrętu flagowego w grupach uderzeniowych, wspierając lotniskowce, fregaty i okręty podwodne. Niszczyciel jest przystosowany do operacji w każdych warunkach pogodowych, zarówno na morzach przybrzeżnych, jak i w otwartym oceanie. W służbie aktywnych jest 8 okrętów tego typu, a chińska marynarka planuje wprowadzenie łącznie 16 jednostek w nadchodzących latach. Type 055 znacząco zwiększa zdolności bojowe Chin w regionie Indo-Pacyfiku, umożliwiając prowadzenie zarówno działań ofensywnych, jak i obronnych w ramach złożonych grup bojowych. Miejsce trzecie J-50. Shenyang J-50 lub Shenyang JXDS to dwusilnikowy, bezogonowy myśliwiec 6. generacji o układzie latającego skrzydła z ruchomym wydłużeniem, opracowany przez Shenyang Aircraft Corporation SAC. Prototyp tego samolotu został po raz pierwszy zaobserwowany podczas testów lotniczych w Shenyang w prowincji Liaoning w grudniu 2024 roku. J-50 charakteryzuje się unikalną konstrukcją bezogonową z ostro zarysowanymi skrzydłami, co ma na celu zwiększenie właściwości stealth i manewrowości. Samolot jest mniejszy w porównaniu do innych chińskich myśliwców nowej generacji, takich jak Chengdu J-36, co sugeruje jego potencjalne zastosowanie na lotniskowcach. Według szacunków J-50 ma 20 metrów długości i 14 metrów rozpiętości skrzydeł, z maksymalną masą startową wynoszącą od 35 do 40 ton. Samolot prawdopodobnie został zaprojektowany z myślą o operacjach, w których pełni rolę powietrznego centrum dowodzenia, zdolnego do współpracy z satelitami, stacjami naziemnymi, innymi myśliwcami oraz dronami. Obserwacje prototypu J-50 zbiegły się w czasie z testami innego chińskiego myśliwca nowej generacji, Chengdu J-36, co wskazuje na intensyfikację chińskich prac nad zaawansowanymi technologiami lotniczymi. J-50 jest maszyną z jednoosobową, a nie dwuosobową załogą, jak wcześniej spekulowano. 25 września 2025 roku w mediach społecznościowych pojawiły się dwie kolejne, najbardziej szczegółowe dotąd fotografie chińskiego samolotu. Pomimo braku oficjalnych informacji ze strony chińskiego rządu, analitycy uważają, że J-50 może odegrać kluczową rolę w przyszłych operacjach powietrznych chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Warto zauważyć, że informacje na temat J-50 są w dużej mierze oparte na obserwacjach i analizach zewnętrznych, a oficjalne szczegóły dotyczące jego specyfikacji i zdolności operacyjnych pozostają ograniczone. Miejsce drugie J-36. Chengdu J-36 to chiński myśliwiec 6. generacji, opracowywany przez Chengdu Aircraft Corporation. Jest to trójsilnikowy, bezogonowy samolot o podwójnym układzie Delta, zaprojektowany z myślą o wielozadaniowości, obejmującej zarówno przewagę powietrzną, jak i głębokie uderzenia. Pierwszy publiczny lot prototypu J-36 odbył się 26 grudnia 2024 roku w Chengdu w prowincji Sichuan. Data ta została wybrana celowo, aby uczcić urodziny Mao Zedonga. Podczas tego lotu J-36 był eskortowany przez dwumiejscowy myśliwiec Stealth Chengdu J-20S pełniący rolę samolotu towarzyszącego.
Charakterystyczna konstrukcja J-36 ma na celu zwiększenie właściwości stealth oraz osiągów aerodynamicznych. Analitycy szacują masę bojową na 50 do 60 ton, co czyni go bardzo ciężkim w porównaniu z typowymi myśliwcami. Szacunkowe wymiary prototypu to 24 metry długości i 20 metrów rozpiętości skrzydeł. J-36 ma potencjał do pełnienia roli zarówno myśliwca, jak i bombowca, co czyni go wszechstronnym elementem chińskich sił powietrznych. 3 komory uzbrojenia, jedna duża pod centralną częścią kadłuba i 2 mniejsze boczne pozwalają na dużą elastyczność. Samolot ten jest również wyposażony w zaawansowane systemy sensorów i może przenosić różnorodne uzbrojenie, w tym pociski powietrze-powietrze dalekiego zasięgu PL-17 o zasięgu szacowanym na 400 do 500 km oraz cięższe pociski powietrze-ziemia, przeznaczone do atakowania lotnisk i okrętów wojennych. Jego duży zasięg i prędkość pozwalają na operacje dalekiego zasięgu, a zaawansowane technologie stealth czynią go trudnym do wykrycia przez systemy obrony przeciwnika. J-36 został zbudowany z nietypowym układem kabiny. Fotele dwuosobowej załogi zostały umieszczone obok siebie. Obecnie samolot znajduje się w fazie testów i rozwoju, a jego pełne możliwości bojowe będą oceniane w miarę postępu programu. J-36 może stać się głównym konkurentem dla amerykańskich i europejskich myśliwców szóstej generacji. Miejsce pierwsze. Lotniskowiec typu 004. Type 004 to pierwszy planowany chiński lotniskowiec z napędem atomowym, będący kolejnym krokiem po konwencjonalnym Type 003. Budowa Type 004 rozpoczęła się w pierwszej połowie lat 20. XXI wieku, a wejście do służby spodziewane jest pod koniec dekady lub na początku lat 30. Jednostka ma być największym okrętem w historii chińskiej marynarki wojennej, przewyższając dotychczasowe lotniskowce pod względem wyporności i długości. Lotniskowiec będzie zdolny przenosić zarówno myśliwce 5. i 6. generacji, jak i bezzałogowe statki powietrzne. Projekt zakłada pełne wykorzystanie katapult elektromagnetycznych EMALS, co umożliwi start cięższych samolotów bojowych i dronów. Type 004 ma mieć znacznie większą wyporność niż Type 003. Szacuje się na 110 000 ton, z długością kadłuba powyżej 330 metrów, a więc więcej niż amerykańskie superlotniskowce typu Nimitz 105 000 ton i Gerald R. Ford 100 000 ton. Będzie większy także od przechodzącego próby odbiorcze konwencjonalnego superlotniskowca Cenes Fujian typu 003, także wyposażonego w katapulty elektromagnetyczne o wyporności 85 000 ton. Napęd atomowy pozwoli na niemal nieograniczony zasięg i długotrwałe operacje morskie bez konieczności tankowania paliwa. Konstrukcja okrętu przewiduje zwiększoną autonomię operacyjną, rozbudowane hangary i duże pokłady startowe dla szerokiego wachlarza lotnictwa pokładowego. Wnętrze lotniskowca będzie wyposażone w nowoczesne systemy zarządzania lotami, radarowe i walki elektronicznej, zwiększając zdolność do prowadzenia operacji wielowymiarowych. Type 004 ma wzmocnić chińską pozycję na Indo-Pacyfiku, umożliwiając długotrwałe projekcje siły i zwiększając strategiczne możliwości marynarki wojennej. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.